Кӑларӑм пуҫламӑшӗнче официаллӑ хроника. Чӑваш Республикин пӗтӗмӗшле бюджет тупӑшне ӳстересси, халӑха вӑхӑтра ӗҫ укҫи тӳлесси. Ун пирки паян правительство ҫуртӗнче ведомствӑсен хушшинчи комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Кӑҫалхи ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне патшалӑх тата муниципалитет ҫӗрӗсене тара илекенсем 765 миллион тенкӗ парӑма кӗнӗ. Ку пысӑк укҫа. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пурлӑха тара илекенсене вӑхӑтра налук тӳлеттерес ӗҫре ҫирӗп ӗҫлемеллине хытарсах каларӗ. Чылай предприятипе предприниматель те ҫав шутрах иккен. Пенси фончӗ умӗнче страховани взносӗн парӑмӗсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе Раҫҫейри Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Роза Кондратьева паллаштарчӗ. 2013 ҫулхи кӑтартусем тӑрӑх 24 200 организацирен 69 проценчӗ ҫеҫ страховани взносне вӑхӑтра тӳленӗ. Республикӑра вӑтам ӗҫ укҫи 13 процента яхӑн ӳснӗ. Паян налуксене тӳлессинчен пӑрӑнас тесе ӗҫпе тивӗҫтерекен хуҫасем нумай чух ҫынна ӗҫ кӗнекисӗр илеҫҫӗ е официаллӑ ӗҫ укҫине сахал тӳлесе ытти пайне конвертсенче параҫҫӗ. Ҫакна пула бюджет тивӗҫлӗ укҫана илеймест. Ӗҫлекенсем вара тӗрлӗ йывӑрлӑхсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Сӑмахран, конвертпа укҫа илекенсем таварсене кредитпа тата ипотекӑпа ҫурт илеймеҫҫӗ. Ачисемшӗн пӗчӗк алиментсем илнипе тарӑхаҫҫӗ. Малашне вӑл, паллах, пенси укҫи ҫинче те палӑрать. Вӑрттӑн ӗҫ рынокӗ паян хулара ҫеҫ мар, районсенче те хуҫаланать. Пирӗн республикӑра та унашкаллисем чылай. Вӗсене административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Вӑрттӑн ӗҫ рынокне пӗтерес тата шалӑва ӳстерес тӗлӗшпе тӗрӗслевсем ирттернӗ хыҫҫӑн 22 процента яхӑн ӗҫпе тивӗҫтерекен хуҫа ӗҫ укҫине ӳстернӗ, налуксене те вӑхӑтра тӳленӗ.